Ha'u ho situasaun sira hanesan ne'e ha'u sente triste. Triste tan de'it ida bee ne'e. Triste mós ami ita hemu saida. 2000 mai to'o tinan agora, maibé seidauk hetan bee moos. Bee ne'e importante, bee ne'e mak laiha ne'e, ita-nia moris ne'e la hatene. Ha'u preokupa, ha'u halo proposta ne'e ba hatama iha obras. To'o até agora la realiza. Telespetadór sira, sorumutu fali programa Dalan ba Futuru, hamutuk ho ha'u, Egas Bento. Wainhira ita hamrook, buat ne'ebé mak ita hanoin no buka, mak bee moos atu hemu. Imajina took, se ó-nia fatin bee hemu ka água potável la iha. Ida-ne'e mak akontese ba komunidade sira iha suku Tasilin, postu administrativu Zumalai, munisípiu Covalima. Durante tinan barak nia laran, sira konsumu bee moos. Entretantu, iha Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Nasionál, ne'ebá mensiona katak povu hotu tenke hetan bee moos. Ami husi CPA ba suku Tasilin, postu administrativu Zumalai, atu haree konsekuénsia saida mak komunidade sira hasoru hodi konsumu bee husi mota loroloron. Inan sira tenke la'o kilómetru 2 to'o 3 hodi buka bee. Maluk sira, hamutuk ho ekipa CPA, ita vizita komunidade sira iha suku Tasilin. Bee hanesan aspetu importante ida ba vida buat moris hotu nian, hanesan ema, animál, no ai-horis. La iha bee, la iha moris iha mundu. Katak la iha moris se la iha bee. Tanba ne'e, iha ema nia isin-lolon presiza bee. Tanba ne'e, kuandu bee la iha, moris mós la iha. Komunidade sira iha suku Tasilin, maioria konsumu bee mota no bee kadoras dezde tempu okupasaun kedas to'o ohin loron. Ekipa CPA la'o ho komunidade sira iha suku Tasilin hodi bá kuru bee iha mota. Ami konsumu bee iha mota ne'e kala durante tinan rua resin ona. Ami-nia estrada sei aat, ami dudu iha gerobak. Ami hirus-matan sira moras ona. Maibé ami hato'o estadu ida nunka rona ami-nia halerik. To'o agora, agora ami-nia estrada di'ak ona, ahi di'ak ona, ami presiza bee de'it. Ami presiza liu mak bee moos, maibé ami husu ba estadu, ami hakarak dada bee ida Wemon ne'e mai ami suku Tasilin ne'e. Tanba ami maioria suku Tasilin ne'e, hotu-hotu bá hotu mota ne'e. Pelet, sebagian pelet, hosi aldeia pelet mós bá kuru hotu mota. Bá hotu Tasilin, bá hotu mota. Tasilin sira mós bá hotu. La'ós ami mesak. Ami be suku laran ne'e bá hotu be mota. Agora kareta iha ona be ami ho kareta. Ami uluk ne'e? Uluk ami ho gerobak. Gerobak. Dudu gerobak, bá para iha estrada ibun, tun to'o bá kraik kala. Mais ou menus, hosi bá iha jalan tol nian ne'e, depois mak lalin sa'e. Mai iha estrada ida-ne'e fali hodi tula iha gerobak lori mai. Hanesan ohin dehan ho gerobak de'it ne'e, mais ou menus la'o oras hira husi? Oras ida nia laran. La'o oras ida. La'o oras ida ho gerobak. Uluk sei 2023, 24, 25, to'o ne'e, 23, 24, ne'e ami ho gerobak de'it. Gerobak ne'e, ohin ha'u hatudu fatin ne'e, kuru hosi kraik ne'e, lalin sa'e ba estrada boot, depois mak ba aldeia Galitas. Entaun gerobak ne'e boot, muat masa ne'e jerigen 5 liter ne'e 40. Entaun ema na'in-rua gerobak ida. Mas kuandu 10 de'it ne'e, entaun ema ida gerobak ida. Maibé estrada sei aat dudu to'o hirus-matan sira-ne'e moras. Mas moras pasiénsia, tenke ser buka, hakarak hemu bee moos, tenke ser bá buka duni. Ne'e. Depois iha 2025 to'o 2026 ne'e, komesa hanesan kareta ajuda ona ami. Hanesan ami ko'alia ba ho kareta sira-ne'e, kareta sira-ne'e iha, kareta sira-ne'e ami bele ajuda. Maibé imi tenke ser enxe mina. Ho are gena ne'e, are atamal, kareta hanesan ETM sak ora hanesan ne'e ita ajuda ba aguet ne'e. Ne'e ba ano ho gemal en keluarga boncet bai 5 dolar, mais ou menus ne'e. Hanesan ema bais kae masa 23 hanesan empat bahkan ne'e 1 dolar 50 sen, 2 dolar ne'e en ala ike silu. Kareta ba ami len. Ne'e en hanesan keluarga hili okere 2 dolar 50 sen, ne'e hanesan ne'e en keluarga hanesan regere kola ba en hona reguet, ne'e 10 10 ba o. Ne'e hanesan engin ne'e ita ajuda baka. Ne'e ongge ne'e hanesan lalin areguet susar maka'as. Ne'e nia ilu bairro no aci. Aci be hanesan ana kueni. Wen no borboso ne'e gomo mila. Hanesan aku ne'e mer, malik, malik memo, malik memo tanba. Bai cinik ni hini. Ani ne'e nia na hanesan we golo o hanesan bai patapies ba. Ba anon hanesan enxe ba lolon ni. Ageu ni argene ni. Ita-boot mós guru-been ba hotu. Ita sente hanesan? Sente. Ami sente araska tebes tanba ami atu ajuda ba governu sira atu tau matan netik mai ami. Durante tinan barak ami konsumu bee mota. Tempu udan boot mai ami sente araska tebes, ami hein to'o mota menus no bee matan fo'er ami hamoos tiha lai, depois ami kuru. Ita-boot agora eskola? Sin. Pois, eskola hanesan? Eskola sin, dadeer-saan hadeer mai ami kuru bee ne'e. Mai kuru bee tiha hotu ba uma ami ba hariis hotu ba eskola, ami sente terlambat, profesór baku ami. Tanba ami mai kuru bee. Kuru bee hotu depois ba eskola terlambat hela de'it. Mestra, ita-boot ne'e hanesan? Ne'e, ami hanesan antes dadeer atu ba eskola, tenke mai kuru tiha bee moos lai, fila, depois mak ba fali eskola. Jadi, hein para fila mai bele uza bee moos ida-ne'e ba nesesidade. Entaun, quer dizer, ita-boot sira kuru bee loroloron? Sin, loroloron. Ita sente hanesan ho situasaun sira hanesan? Ne'e mak husu ba Estadu, liuliu parte ne'ebé mak relevante, atu bele ajuda tau tiha bee moos ida ba iha aldeia Bora Ikun ida-ne'e, atu nune'e ami labele difikulta kona-ba bee loroloron. Bee ne'e importante, bee ne'e mak laiha ne'e, ita-nia moris ne'e la hatene. Ne'ebé hanesan balu osan iha, kuandu bee seidauk mai, balu osan iha ne'e, entaun hola netik galun sira-ne'e, Aqua sira-ne'e hemu. Só balu osan la iha ne'e, pasiénsia hemu bee hanesan ohin hatete ne'e, hemu obriga, obriga, entaun moras. Afeta barak ba ida be, ami suku, aldeia, suku Tasi-Lin, aldeia Agalitas ne'e, moras TBC mak barak. Idade sira foin-sa'e, foin-sa'e ne'e mós kona ona ida-ne'e. Nafatin ida-ne'e to'o tempu Indonézia kedas. Hahú Indonézia, ami kuru nafatin ida-ne'e, to'o ohin ukun an, to'o ohin loron ukun an sá tinan hira, kuaze tinan hira ona. Nafatin ami uza nafatin bee ida. Tanba bee ne'e naran ne'e, hanesan ohin ha'u esplika ne'e, La permanente, ne'e sura de'it tinan. Kuaze ohin ha'u esplika no kering tiha ona, ami uza duni bee ne'e kuaze tinan lima resin. PNDS fura bee iha parte leten ne'ebá, ami uza kuaze. Ne'e kleur mak paling tinan ida, tinan ida, tinan ida resin. Ne'e hotu. Ne'ebé ami kuru nafatin ida bee, ida bee mota. Ninia difikuldade ba bee mota ida-ne'e maka to'o tempu udan araska tebetebes. Araska tanba saida? Fó ne'e ba udan, pasiénsia, mota tun. Mota tun, entaun bee ne'e ne'e taka tiha, mota taka tiha. Mota taka tiha, entaun ami presiza hein, ami presiza tempu uitoan hein. Hodi hein mota tun fila, mota menus fila fali. Ami ke'e fila fali bee. Ne'e, bee, haree ita-nia inan-feton sira kotuk ne'ebá kuru bee manu. Ne'e pasiénsia ami hein. Ami hein bee menus tiha, ami ke'e fali bee, kuru fali. Tanba bee ne'e ne'e nesesidade ne'ebé ita presiza tebetebes. Loron kalan ita konsumu. Di'ak, hanesan preokupasaun boot tebes maka komunidade nian hanesan bee moos, durante ne'e, kuaze ke komesa iha 2000, mai to'o tinan agora, maibé seidauk hetan bee moos. Atu hetan bee moos maka hanesan ohin ita dehan, presiza mai bee mota, atu nune'e bele hetan bee moos. Tanba bee fosu iha ida-idak nia uma iha duni, maibé tanba nia bee hemu ladún di'ak, bee ne'e ita hemu tan masin. Tanba ne'e maka komunidade maioria mai buka bee iha mota tanba bee moos la iha. Razaun maka hakarak hetan bee moos tenke mai duni mota. Tidak salah 2014, 15 mai leten konsege alin feto ida ho nia alin mai iha mota, nia biin kuru bee, konsege ita-nia avó Lafaek dada duni, maibé lokraik ne'e la hetan. Dadeer ne'e maka komunidade Kuluan mai buka, konsege hetan fali, maibé ain-liman tuur hotu. Depois tuir fali maka ita-nia inan-feton ida mai kuru bee ho maluk ka tiun balun iha ne'ebá, iha kraik ne'e, konsege tata duni iha nia kidun ne'e, maibé tanba tiun ne'e matan moris hodi ai baku tiha, entaun konsege salva duni, maibé liu tiha tinan ida nia mós husik hela mundu ida-ne'e. Haen ese, ese naban, naban dae ba aku tikena. Ba nei ate maka sare mele onda ni rau are moso. Kuen hansa kareta gol ar ning ta azura bana ne kareta no argene argene losra. Ne aluga. Ne em baire baire hansa enggoni ilgon cet homolo. Ita hansa 1 dolar ka, 1 dolar 50 sen ka. Nol otabano ra aes ba moso ne. Mer, mer moso hansa gol gol be ata ane. Ate gene pia hoge mal da bo. Agora are enden den motor gol aci. Hansa gerobak gol aci ba agoet nol gerobak no mal. Gerobak no mal ge kolena engge kareta are ning ta azura ba agoet nei kareta no are. Ha'u ho situasaun sira hanesan ne'e ha'u sente triste. Triste tan de'it ida bee ne'e. Buat hotu-hotu ba ami ne'e iha ona estrada, bee, mak sei susar ba ami. Triste mós ami ita hemu saida. Harus ita-nia raan ne'e hemu nian ita harus mai iha ne'e to. Mai kuru harus. Ita la mai kuru mós ita hemu saida. Komunidade sira sente triste ho situasaun ida-ne'e. Maski nune'e, sira kontinua konsumu bee ida-ne'e. Ekipa CPA hasoru xefe suku Tasilin, hodi husu hanesan autoridade lokál, oinsá nia haree kona-ba preokupasaun ne'e. Hanesan xefe suku ha'u mós preokupa loos. Preokupa tanba ha'u-nia komunidade durante ne'e nia dala ruma la'o de'it. Dala ruma sira bá kuru bee, aluga ema nia kareta, seluk. Se lae balu la'o de'it, la'o bá kuru bee mota. Ha'u preokupa, ha'u preokupa. Bee mak hanesan ne'e. Mas Estadu durante ne'e planu hela, planu, mas to'o até agora la iha, la realiza. La realiza. Estadu planu hela. Mas programa, sira mós programa, sira-nia planu ne'e di'ak, programa di'ak, só ke seidauk realiza ne'e maka ita hanesan hein. Ha'u nu'udar autoridade, ha'u hein. Ne'ebé ami planu, ami halo ami-nia proposta ba iha autoridade, órgaun kompetente, ida ne'ebé maka toma konta servisu ida bee moos nian ne'e, ami tenke bá halo proposta hato'o ba sira, bele atende ka ami-nia be preokupasaun ne'ebé maka ami hato'o. Ha'u halo proposta ne'e ba kompañia rua. Ba hatama iha obras. Ó atu obras maka ne'e ka ha'u la hatene kona-ba bee nian ne'e la hatene sé maka iha ne'ebá saida ha'u la hatene ida-ne'e. Ha'u-nia proposta ba duni. Ba. I kompañia hirak ne'ebé maka mai survei iha ne'e, bee ne'e. Rona tiha preokupasaun husi xefe suku, ekipa CPA la'o hamutuk ho xefe suku Tasilin hodi vizita rekursu bee ne'ebé mak suku ne'e iha. Bee ida be ita temi ne'e maka ne'e. Ida-ne'e maka boot, i kuandu ida-ne'e maka dada ba Zumalai, ne'ebé, tanba nia bee ida-ne'e boot liu, parte leten ne'e ho kraik mai. Bee maka ne'e ona. Bee moos, ne'e tinan bailoro hanesan ne'e hela de'it. Atu udan ka atu bailoro, loron maka hanesan ne'e. Bee nafatin, la tun, i la sa'e. Ne'e bele kobre hotu. Zumalai, Beko ba to'o Ahimanus. Kuandu ida-ne'e maka se Estadu haree, planu ba oin ne'e hakarak atu uza ida-ne'e, ha'u sente bele. Bele bee moos liu ne'e, bee maka ida-ne'e. Depois de vizita tiha fatin bee iha suku Tasilin, ekipa CPA bá Suai Vila, hodi hasoru malu ho Diretór SMASA, Servisu Munisipál Água e Saneamentu Munisípiu Covalima, hodi hatama preokupasaun komunidade nian. Tuirmai, ita rona pontu de vista husi Diretór SMASA, Señór Angelino Henrique. Ha'u hanoin kona-ba informasaun sira-ne'e, liuliu rekursu bee ne'ebé eziste iha aldeia ne'e. Ha'u hanoin sira mak sai matadalan, sira mak tenke fó informasaun para tékniku sira bá survei. I tékniku mós sei halo estudu. Ita labele halo tuir katak komunidade dehan bee ida-ne'e iha, bee ne'e mais ou menus iha kualidade ka lae. Bee ne'e mais ou menus iha tempu bailoro nia iha ka lae. Keta tempu bailoro maran. Agora, maioria bee rai okos mak ne'e. Perfurasaun ne'e mak presiza kle'an. Se ita fura baibain, dala ruma tempu bailoro bee la iha ona. Ha'u hanesan ne'e, informasaun tama ona, média mai to'o ona, mezmu relatóriu husi xefe suku la mai mós, ita orienta tiha tékniku ba identifika. Identifika ninia rekursu bee ne'e eziste iha ne'ebé, ida avaria ne'e ita tenke haree fali iha painel, bomba, i dala ruma kanalizasaun eletrisidade husi fiu ne'e mak keta buat ruma ladún metin, sei haree didi'ak. Haree tiha ita sei enkontru ho komunidade katak parte ida ne'ebé maka aat ita sei relata, depois, se ninia problema ne'e natoon ki'ik, osan iuran ne'e ita bele fungsikan para sosa asesoris, bele monta fila fali. Se ita liga ba gravitasaun, ida-ne'e gravitasaun iha ne'ebá araska uitoan. Ami haree tiha ona, solusaun mak ne'e uza perfurasaun bomba. Entaun parte ne'ebá ne'e iha tetuk parte kraik ne'e, ita fura bele hetan bee lalais. Parte autoestrada ne'e sa'e mai uitoan tetuk ne'e bele hetan. Mas mak ne'e hanesan PNDS susar uitoan. Tanba sira iha koñesimentu menus. Problema ne'e kona-ba liga ho osan hotu kedas. Se ita sei identifika problema ne'e, ninia problema boot ka ki'ik. Se afeta ba bomba, presiza tau fali osan. Agora, planu anuál ba PAA ne'e tinan ida akontese dala ida. Agora, ita buka parseiru, parseiru balu sei eziste, oinsá mak ita halo koordenasaun, sira iha kapasidade finanseira, prontu. Ita koko halo proposta para depois enkontru, iha solusaun karik, prontu, ita enkontru fali ho komunidade katak, oh, husi ajénsia ida-ne'e atu suporta bomba, hanesan ne'e, presiza komunidade ne'e partisipa. Nune'e ba oin sei implementa hotu, ita nafatin asegura. Ida-ne'e maka sai kestaun. Mas ita labele husik komunidade. Servisu água saneamentu ne'e, hanesan ita atu liga fali ba BTL, araska uitoan. BTL, ninia servisu, nia opera iha munisípiu to'o postu. Só iha sidade. Entaun, ita mós iha problema ida atu tau orsamentu. Orsamentu ne'e kona-ba bee mai husi PNDS, mai husi BTL EP, ne'e mak sai kestaun hotu. Agora, governu atu tau osan ba ida-ne'ebé loos. Tanba ida-ne'e maka tenke define matadalan ida, fó paresér katak, oh, SEMASA nia servisu mak kontrola husi ida-ne'e to'o ne'e. BTL nia servisu kontrola husi ne'e to'o ne'e. Ne'ebé BTL EP, klaru ke nia iha kapitál munisípiu ba to'o postu. Seluk husi ida-ne'e, suku aldeia ne'e mak dook husi postu. Ne'e SEMASA nia kontrola. Bainhira PNDS atu implementa bee ruma, mós sira sei koordena ho ami. Sei koordena, mas teknikamente sira seidauk iha koñesimentu ida kle'an kona-ba bee. Tanba ita hakarak implementa ho kualidade. Se la kualidade sai problema. Ita hakarak kualidade tenke tau kustu orsamentu ne'e boot uitoan. Ita sei koordena ho PNDS, ba tinan ne'e sira-nia fundus totál hira. Depois ita enkontru hili prioridade. Dala ruma komunidade seidauk iha koñesimentu, mas kona-ba preokupasaun bee sira iha koñesimentu katak bee importante ba ita-nia moris. Bee labele troka ho tua. Bee, bee duni. Tanba ida-ne'e maka buat ida bee ne'e importante. Bainhira ita sai nasaun ona, presiza halo atendimentu di'ak ba ita-nia povu. Liuliu bee sira-ne'e mak konsumu tenke kualidade. Labele bee fo'er, bee mota, ne'e iha kontaminasaun. Afeta mós hetan riare, kabun moras, buat oioin ne'e bele mosu. Liuliu ba labarik ki'ik sira. Ne'ebé ita asuntu bee ne'e prinsipalmente. Se hetan ona informasaun, relatóriu sira, ita orienta tékniku ba kedas para buka solusaun hamutuk. Ha'u mensajen ba ita-nia komunidade liuliu ba suku Tasi-Lin. Presiza kooperasaun, partisipasaun. Enkontru sira-ne'e tenke mai para hotu-hotu fó opiniaun. Opiniaun ida ne'ebé mak koletivu, foti desizaun ida ne'ebé mak koletivu. Se karik importante ba bee mós, bainhira ami bá enkontru karik, bolu sira tenke mai hotu para halo diskusaun. Ba tinan ne'e foti prioridade ba suku Tasi-Lin, asuntu bee mós ne'ebé maka preokupa. Entaun ami mós sei enkoraja para foti desizaun labele sala. Asuntu bee ida-ne'e presiza rezolve ba tinan ne'e. Tanba suku rasik nia orsamentu iha kedas ona. Ya. Ne'e liuhusi PNDS. Komunidade suku Tasi-Lin preokupa duni ho bee mós. Tanba ne'e, loroloron sira kuru bee iha fatin oan ne'e atu konsumu. Maski nune'e, sira nafatin iha esperansa katak loron ida sira sei hetan bee mós. Buat seluk sira iha ona, falta mak bee mós ne'e de'it. Kona-ba bee ida leten, nia parte husi ida-ne'e, nia sai ba leten ne'ebá, nia kuaze nia han kilo ida resin. Kilo ida resin. Ne'ebé iha ne'ebá ha'u sujere de'it ba parte governu, se bele tau matan. ba komunidade ne'ebé enfrenta kona-ba bee moos. Sujere ba governu bele dada fila fali bee ida-ne'ebá, tanba bee ne'ebá bee matan boot. Bee ida-ne'e bee moos di'ak ne'ebá. Entaun ha'u sujere ba governu, se bele dada netik bee ida-ne'ebá mai, ba komunidade iha ne'e bele konsume ne'e iha aldeia tolu mak bele konsume bee ida-ne'ebá. Aldeia Basana, Boraikun, inklui mós aldeia Galitas. Hanesan ami komunidade sujere ba governu, se bele ita ukun-an tinan barak ona iha 23 tahun. Se bele oferese netik ba bee moos mai ami komunidade Kuluan. Hanesan buat barak mak ohin ha'u ko'alia tiha ona. Maski hetan dezastre, nafatin kontinua buka bee moos tanba atu hetan bee moos. Se bele, governu bele tau netik konsidera katak ami komunidade Kuluan tinan barak ona halerik duni ba bee moos ida-ne'e. Atu husu ba governu, ami la husu buat barak, ami husu de'it hakarak dada ami-nia bee ne'e hosi Uemon ba aldeia Galitas. Ami sujere mak ida-ne'e, ami-nia sujestaun ba Estadu mak ida-ne'e, hakarak bee ne'e de'it. Ami la husu buat barak, ami la husu rikusoin sira-sira, ami husu mak bee ne'e de'it. Bee kuandu dada ona tama iha ami-nia aldeia Galitas ne'e, ami sente kontente, ami tenke agradese ba Estadu.